Siapa itu? Di YouTube tuh. Masuk. Sok. Hei! Itu kebiasaan, itu kebiasaan. Itu kebiasaan. Saya ada mengawasi kamera dulu. Stop. Apa? Sorry, sorry. Ya, boleh. Habis. Istirahat. Ayo, dong, istirahat minum tuh. Duh, kecapean.